Inut Sukur Sing Inghi aphan Diphu Fish Market along inut Najorul Hok nopak pen amahang along chorlutlut ajok DMCH alongsi kachelang. Diphu Town Outpost keparlo mate Diphu Town along amat Fish Market along inut Karbi aphan angtan pen kevang lang-ok abiha klembang keche aso Najorul Hok nopak pen Sukur Sing Inghi aphan kopi koson alam pen kachephone Inghi asangho amahang along thurlutlutdetlo pusi lamki paklang. Bangso alam arjulong pen penang an hamphang asong atum tongsekot pen thurpak pen chesongponlo. Alanglitum statement kachipi ateng ke Najorul Hok aphan prapjin pen police asaikhi atum nep nangji lapen Diphu Fish Market along setame inghap chek nangji. Lapen anparta trading license setame ingthanvek nangji pusi kehang. Bangso alam ateng Diphu Bazar Committee meiphu Bidya Sing Tisso alangli setame lang-ok ahithi along arnisi ke Karbi pen kaprek atum ke lang-ok jor longlelo. Mo chingvaidet aphisi asai ta dengthupo pusi lamthe chepaklang. Sukur Sing Inghi alangli ke Inglong pharo KSA along member do. Lapen alangli business asai si klemdun bom. Seta patumi holi ahut alanglitum angbong kopi koson pensi kachepho ma, nonpu anta maduta klardam alamthe than thekpilo. Non amat alangliphan Diphu Medical College and Hospital alongsi se langpon bomlang. Alangli areng ahu keso ahiring kangtang rak ajok hithi kereng alongsi chedang bomlang. Non amat doctor atum chetopaksi keso langpon bom. Kopai kimi alangliphan inut auto driver menmen thekdun longsi khei ajoine pura Diphu Medical College and Hospital along ponsi emergency room along langdam longlo. Bangso aphuthak ahoni kepho adim along DC lapen alanglitum team atum penpen humridamsi ingsamjin pen kedo kethakji aphan song atum aphan than. Unidentified amonit nopak pensi kethu pulo, sitame a-oso aphan anta longlelang, sitame immediately Superintendent of Police aphan nelitum arrest ji aphansi nelitum toi alo, lapen ribomlo, lapen alangliphan nelitum ain ateng pen kangsai nangji aron ateng pen nelitum ingsai ponpo, lapen at the same time nelitum district administration pen kachiningriji alamthe ke lapu henlo, je ilitum kalanglo, ilitum akorte ba ilitum mame amonit sunglo ba amek do-aklo puvoiphit sitame ilitum kadokave aphan chiningrilo je peace do nangji, hanti do nangji, lasi lason kesung kepho ahut ilitum kadokave si kesunglo, lason kesung apor sitame kadokave ingsamjin pen ilitum klem pensi kechokche abangphu aphan kenep kangnang pen ilitum ain ateng pen alangliphan kangsai thekji aphan ilitum kadokave ta nangcherap nangchetodunpo pusi chiningri. Birta tokbom apor ahut anke police atum Najorul Hok aphan nep ingnang-etlo pusi pu. Seta lapu hithi along kangkirji lapen trading license kangthan nangji pu alam koson asaisi dengthuji ma lake klardak pen longlelang. Bangso aphuthak penang an asong party dhorom alam chipupepin pen ning isi ning kipung pen lamthe chepaklangdun rinti. যে ট্ৰেডিং লাইচেন্সটো কেঞ্চেল কৰিব লাগে। এৰেষ্ট কৰিব লাগে, নম্বৰ 1। সোনকালে এৰেষ্ট কৰিব লাগে। নম্বৰ 1, সোনকালে এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু এপ্ৰপ্ৰিয়েট পানিছমেণ্ট দিব লাগে এই মানুহজনক, কালপ্ৰিটজনক। কেইজন আছে আমি নাজানো, যিমান কালপ্ৰিট আছে চব পানিছমেণ্ট দিব লাগে। আৰু যদি তেওঁ ট্ৰেডাৰ হয়, তেতিয়াহ'লে trading licence immediately cancel কৰিব লাগে। আৰু নেক্সট তেওঁ লেণ্ড পাট্টা কেঞ্চেল কৰিব লাগে, কাৰণ তেওঁ ট্ৰাইবেল নহয়। সেইকাৰণে যি হ'লেও তেওঁৰ নামটো ইয়াত থাকিব নোৱাৰে। আৰু তেওঁৰ কালপ্ৰিট এনেকুৱা ক্ৰিমিনেল কৰিবলৈতো তাক লেণ্ড পাট্টা দিয়া নাই নহয়, সেইকাৰণে লেণ্ড পাট্টাটো কেঞ্চেল কৰিব লাগে। লগতে কালপ্ৰিটজনক আমি ভোট দিবলৈ ৰাইট দিয়াটো ঠিক নহয়, সেইকাৰণে তেওঁৰ নাম ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা কেঞ্চেল কৰিব লাগে। আৰু ভিক্টিমজনক যিটো ট্ৰিটমেণ্ট কৰিবলৈ যিমান কষ্ট আছে, গভৰ্ণমেণ্টে বিয়াৰ কৰিব লাগে। What could have led to the incident that occurred? We do not know. Actually, I don't know what is happening. They said that the incident happened, এইটো যে ব্ৰইলাৰ আৰু মাছ বিক্ৰী কৰা ঠাই বুলি চবে কৈছে। They were fish vendors. অকল ফিছ নহয়, broiler. Broiler, meat, broiler আৰু মিট আৰু Meat and fish vendor. Yes, fish vendor তাতে হৈছে কেছটো। At what time did the incident occur? এইটো মই নাজানো কিমান, 7:15 বোলে। 7:15. আৰু মানুহজনো কিনিবলৈ গৈছিল নে নাই, সেইটো আমি নাজানো। আৰু সেইটো যিজনে মাৰিছে, সেইটো মানে ট্ৰেডাৰ হয় নে নহয়, বিক্ৰী কৰা মানুহ হয় নে নহয়, সেইটো আমি নাজানো। এতিয়া গভৰ্ণমেণ্টক, পুলিচক সোনকালে এৰেষ্ট কৰিবলৈ দিছোঁ আৰু এইটো ভালকে ইনভেষ্টিগেট কৰিব লাগে, ভাল পানিছমেণ্ট দিব লাগে। ছাৰ, আজিতো হোলী কাৰণেতো এনেইতো বজাৰটো বন্ধই আছিলে, নহয় জানো? বজাৰটো বন্ধ, ইভিনিঙতো বোধহয় এনেই মাছ বিক্ৰী কৰা কামটো কৰে, কিন্তু লাইটটো নাই। কিহৰ কাৰণে লাইটটো বন্ধ কৰিছে ক'ব নোৱাৰে। চব লাইট নাই, একেবাৰে আন্ধাৰ। আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ লাইটটো সোনকালে দিব লাগে। ডি চিকো লগ পাইছোঁ, ডি চিকো কৈছোঁ, ডি চিও কাম কৰিছে। এছ পি বোলে লিভতে আছে বোলে, additional S P আছে, তাকো আমি ভালকে যিটো ক'ব লাগে তেওঁক ডিমাণ্ড কৰা হৈছে। আৰু আমাৰ ফালৰ পৰা আমি কৈছোঁ, আমি পিচ মেইনটেইন কৰিব লাগে, ভায়লেঞ্চ, ৰায়ট কৰিব নালাগে। মানে অলপ ৰায়ট কৰি, ভায়লেঞ্চ কৰি এইটো আমাৰ কাৰণে বেয়াহে হৈ যাব। আমাৰ কাম কৰিব, ল' মতে আমি কৰিব লাগে। ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা নাম কাটিব লাগে। ট্ৰেডাৰ যদি ট্ৰেডাৰ হয়, তাৰ লাইচেঞ্চ কাটিব লাগে আৰু লেণ্ড পাট্টা কেঞ্চেল কৰিব লাগে আৰু তাক এৰেষ্ট কৰি ভিক্টিমজনক আমি গভৰ্ণমেণ্টে ট্ৰিটমেণ্ট দিব লাগে, যিমান কষ্ট আছে বিয়াৰ কৰিব লাগে। Kevanglo anke auto chohang-et ta mayo kedun abang avedetlo. Amatsi, oh, lason ma pulote ta ne gari ta dolo, ma pu neli ke lapu le parking kali, lapu patong chok ya. Ahan ahormu ta angton dak hi dola. Non anta episo iso pen chora pedi pu non ne phone nang call pu sami neli, episo atum nang call sami neli sami respond en-edetlo. Athe lapu korte han abang nelitum cherap ning ahormu dokok amatsi ne vangpo, nangtum matha ne vangpo. Ahan ahormu ne namlaplo, matha nangne. Lasi pu korte abang seriously lo, lasi nelitum mo vangpo. Ghotona abang kosonsi? Ghotona abang ke direct si vang pru ya. Hala jirpo abang kosonsi alang ghotona ke pholong? Labang chinidunde. Oh. Amen chini ma nangli? Amen abang chinine, ne ta thang chinine. Neke no, ne men men pu ma di auto pon abang avedet amatsi. Ne abang ke, dah, ne auto cholo tama te, kolamlo. Nangli auto pensi kevang le? Oh, kevang. Hala ke neli auto lo ta yo. Oh. Abang agari. Alang laso aphrang ke pundu, chebohong pasai pai sui. Oh, labang ke neli ta, ayat ta, ahok alam Biswakarma kosom na neli labang ke. Thang chinidunde. Neli ke, amonit na nona chinine lang, lapu korte ta, oh, lake. Jo. Nelitum lo abang dapet ke, oh, dapet lo. Oh, lake, lake, lake. Neli dak Karbi Lo Charli Asong. Nelitum hani si vanglo. Nelitum hani si alangli auto pensi vang dapet lo. Kopi alam pano pino chebohong ne labang nelitum chinine, alangli pen pu birta longle inut Arleng amonit abang hadak, mane, Kurja aso abang hadak tengkheng bom pu arjulong amatsi nelitum ta tebok terai do amatsi ledun phitlo dak. Anke aning keme pen majok ta ot abang ave holo dak. Majok a Karbi khei lo bangso le do pusi majok ta ot abang ave. Bonsita alangli ning keme pen alangli auto si, neli auto pen le pon nang pu pu pensi, alangli auto pensi dak an pusita van pen, nelitum selang longlo. Neli methang si chipu. Lapen alanglitum aphan komat lo ketengkheng ke? Ketengkheng ke labang ke dak okjor, ok kejor along cherapdun abang. Hala ta system lo kejor, ok kejor abang he. Hala pedi Kurja aso si chini. Amen abang nelitum abang. Pilo ne? Amen abang non abang details abang nelitum chinine lang. Men abang ke ta Kurja aso lo Panbari asor pusi chinilo. Ke non nelitum abang Karbi Lo Charli Asong abang nelitum chingvailo lasi non lason athak thak pote bangso atum dak bepar nangchoklem chot pen ta ilitum aphan nangtengkheng hai lang pulote alangtum aphan license ingthanlap nangji. Lapen ke alangtum aphan mo mo ta license kepini alam abang ke bepar paklem longledet nangji. Lapen ilitum abang dak Diphu market abang ke la komat ma ketengkheng vek ma alangliphan nep ingnang ne tiktak ke ilitum market abang ke lake indefinite kangkir nangkokpo lake. Kangkir nangkok. Lapen ke bajar committee atum pen ta chedonlo, lapen nelitum ahin Karbi Lo Charli Asong pen ta labang ke sodak pen lake nelitum ma chesongpo lapen ke. Kalang. Nelitum lasi paklar thekchalo non. Non la kesung jitu ghotona pho amonit amen chini ma nangli? Alangli amen ke Sukur Enghi pulo, ladak alangli Diphu Regional Committee KSA Inglongpho along alangli ke member arpu si klemdun bomlo. KSA along member jodi alangli. Kalang. Members arpu si. Ante non hadak alangli ok chodam dam bom ma ok business si mane la lang ok business si klem lapu yan ma la? Alangli labang details nelitum chinine, pini koson pen alanglitum chepholong rok ne, kopi pen nang chepholong rok ne nelitum chinine. Men ke nelitum birta longlo amat palidun phitlo. Ke alangliphan arju pu nelitum bor-ilo amat alangli ta avi kipu ong ajoine amat alangli ta krepdaklo. Amat mane doctor atum ta arju dari tha, lam, ta lam alangli ningjelo conscious pulote to he. Nang pol masi penelo. La anokan pen sa avi si ke-ap lok ya. Lake nelitum mane daklo. Lalo. Mane alam abang ke lam klar abang ke nelitum ma chini pameme la. Bonsitame alam et abang lapulo je nelitum ta chethekdun longlo, ilitum Karbi hijan, Arleng hijan amonit aphan. La-an nangkevipi, la-an nangkeklempi abang ke nelitum ta pinremlo labang ke. alang majok a community pen belong sitame, dei, alang Miya non, Bengali non, ajat a community non. Nelitum pinremlo labangke je, la-an ke nelitum dak, ilitum Karbi Anglong arlo, Diphu angkang arlo abangke, ilitum aphan la-an nangpinrem, la-an nanglangrem nangne pu alam nelitum abangke. Labang nelitum condemn pamelo lake. Nelitum isivet asong alam kalilo lake. Kepho abangke, hoitu KSA amonit lo meme. Dei, nelitum dak asong alam ave dak ke. Nelitum ke dak ke, majok tame dak ke. Dei, dak ke Arleng akhei, ilitum Karbi akhei aphan. Neli dei. Asong ke majok ta kaprek kaprek asong dolo meme. Bonsitame ilitum Arleng akhei, Karbi amonit aphan jongsi la-an nangpinrem. Non ilitum penap arni ilitum ta bojar chukuri damji. Dei, damji meme. Ba kopine han chonam nangji, ba kopine ji meme. Laso angbong jongsi ilitum aphanta lapu nangklem pote kopulo. Ilitum Diphu angkang ilitum Karbi atum kedo. West pupelo, ajat pupelo. Ilitum non dak Diphu angkang, Diphu bojar le ilitum kechukuri dam la-an safe safe pote ilitum konat lo ante ilitum dolang. Ajaga konat apirthe si ilitum dolang. Dei. Ke safe ajaga konat lo itum aphan dolang ante. Alam ke la mati, a-issue ke. Dei, anke la-an pin ke nangklem pin nangne, alangtum chebong chingchek puta elam an chebong chingchek nang. Ta la-an pin nopak pen nangchorpi, se, se, se. Attempt to murder mati la-an ke. Dei, lake nangne, la-an ke nangklem pin nangne. Aphrang ta dolo. Aphrang ta dolo Karbi, methang. Non ilitum ahok alam lo, non. Karbi aphan nanglang. Lalo. Non ilitum non dak ta kachingrum ko-an asong. Dei. Oh, ko-an asong dak ilitum non dak kachingrum dolo. Non pudam-er pute KYO dolo, KSA dolo, nelitum KATSSA atum dolo. Tame nelitum asong alam kali mati dak ke. Dei. Kali. Non ke dak ke Karbi alam mati. Dak ke Karbi alam. Dak ke. Ilitum aphan la-an nangkelangrem, la-an nangcholangrok. Ilitum aphan. Non la, laso issue non ke. Non la bojar kangkir thepi pu alam cheparai pame longlo ma ante? Nelitum ke chekroilo laso alam ke. Definite. Indefinite lo lake. Nelitum ke lake. Bazar committee totally president nelitum ke lake alang alam pangdak-etlo. Laso aputhak abangke. Amonit aphan pamo bike neli, lo, news atum along. Neli somthot auto chovek chot amonit nelitum ke lake kroilo. Laso ami aphan longle tik. Nelitum lake indefinite si nelitum bikokpo. Komat amonit lake si neli sitame chesong pame kaji. Lake kalang lo, lake. Lake nelitum. Dei? Organization ko-an abang pharo le do pusitame, nelitum auto session pen, auto public hill pen, nelitum sitame, nelitum chesongji. Ahem, ahem, me sitame nelitum thorvekji. Nelitum do-an sitame asong atum pen do-an sitame nelitum abangke lalo. Alangphan law and order ateng pen ingsai se ingphai phe tik ke nelitum ke. Laso indefinite ban padovekpo, anke nelitum ke lake kroikrelo nelitum. Nelitum ke. License abang ta. Lata cancel nangpo. License nang lake. Ingthan kami kasi nelitum aphan nangchajir nangji. Lalo, lalo. Lake. Lalo. Oh. Pini pen ke nangtum Diphu pen ke nangtum Karbi, Karbak aso pu nangputhip. Ako la, laso aputhak alam abangke cheparai nang, cheparai nangne pu alam ave, charju nang, charju nangne pu alam ave. Anuttin jongsi Karbi, anuttin asong atum anta lake neli kachiningri thulo non abangke neli ke. Dei, asong do-an sitame, solangdo Karbi rat do atum an aphan me neli chiningri abangke lapulo je. Non abangke lake ilitum akhei alam vangjulo. Iphan nangcholangrok, iphan nangmatha thekthe, nangpherere, dei, laso alam vangjulo lasi, non abangke nelitum abangke lake indefinite ban ke dovek nangpo, anke laso a-culprit aphan longle tik ke nelitum ke lake kroikrelo, nelitum ke ingkro longle lake nelitum. Bang keche aso atum kopi koson pen tong aje phone labang nelitum ta chinidundedetlo sitame nopak pen menmen chorludut amahang chor vangvang lason kedokrok apot labang ke nelitum bojar committee hoi lapen thuthun, mo pen KSA atum pen chingvailo lasi nelitum kadokave social organization pen danglok angton bojar committee hoi pen sitame labang ke nelitum abang ke sodak pen pinremlo. Jitu lason, mane incident nangkedodedet ni lapen thu ilitum methang kiba adim along jongsi ilitum jongsi lason ereng ihum kesodun nangpo abang ke ilitum ba chelangno dak. Lasi janot nelitum ahin pen abang ke bojar committee lapen KSA atum pen chingvai pensi nelitum penap pen abang ke nelitum arnisi abang ke nelitum bon abang ke pi cheklo, bon call detlo Diphu bojar. Lapen thu lang a-ok abang ke labangso amonit aphan, labangso amia bepari atum dak do latum chenep chek pen dak vandet thekthe tik abang ke ladak abang ke indefinite bondho abang ke doverpo lapen thu Karbi akulat atum an abang ke ingpu longpo neli puya abang ke. Lasi nelitum bojar committee ta ahin penta labangke nelitum abangke decision chi-en thiplo, lapen KSA atum penta mo pen chingvai chingsai pen KSA atum ta labangso along abangke nangchedondun pakalo. Athe halaso aso abangke KSA Regional Committee along inut a-member. Lasi alangliphan jongsi lason song aso aphan jongsi ilitum nangkeklempi, nangkelangpi rok pulo tangte labangke chelangno da. Lasi ajat non jitu labangso incident dokoklo, labangso mo non aphi ta kavedet nangji aphan abangke nelitum pen organization do-an, KSA do-an kadokave mane chelang pensi nelitum ta klempon nangkokpo. Athe ilitum ta labangso adim along abangke janot komane akhei atum si nangklemdet mane akhei si pu laso abangke ilitum ta jongpon ta teden nangji. Hala komat ma keklemvek laso culprit ba laso keche aso inut aphan abang abangke otvet nangpo. Neli pu abangke. Amen chini ma ante? Neli along abangke neli amen chinine lang. Sitame non ribomlo, longdappo, athe non abang mo pen nelitum police, additional SP, DC latum ta vanglo, latum pen chingki than pen alangtum non ahem dam-etlo, non kiri dam dode sangselo. Lasi law and order atum sitame bang amena akam cheklembomlo, halaso akam cheklem along abangke nelitum bojar committee hoi pen cherap chetodunlo, KSA atum ta abitung si vanglo, abitung pensi cherap chetodunbomlo, lasi amonit ta kekaplong oji ke kalilo. Athe ladak keche KBSO si bepar ta ke-ongpo, alangtum si chenepvekji, chenep pensi amonit aphan chevanji. Katlongle la, pini angbong masi neplonglo, neli jongjong kamatha abangke. Lasi halaso adim along abangke kadokave Karbi solangdo arat atum an aphan sitame neli se choningri abangke labanglo, laso aphuthak pen je mane mane akhei aphan lapu pensi ilitum patipon nangpo abangke avedet nangji. Je nelitum abangke la komat masi keklemvek ma hala aphan abangke otthip nangpo, laphan abangke lo nangnelo, un ante longte dak masi phasi ta pidet nangpo, ana hisap la inut aphan abangke. Athe non pen ladak Batahini lo kedo. Lason aphrang abangke PDCK along kedo hala Kongka Teron. Hala Kongka Teron aphan sitame lapusonsi alangtum keklem. Thenghuhude la ok bepari atumsi. Lapen thu non abangke ilitum KSA along song amonit aphan saide kethengtheng ta. Song along kedo a-oso aphansi nangkethengtheng. Lasi ning abangke duklo, lapen thu nelitum kadokave bojar committee hoi, social organization, KSA, kadokave pen sitame alangtum aphan abangke nelitum ahin pen sitame pinremlo. Lapen thu law and order atum aphan ta isi choningri abangke, labangke nangnepi serak nangpo, nangnepivek nangpo, lapen un ante nelitum rat athengno si laso amonit aphan abangke nangpaklang nangpo abang. Laso aphuthak pine case pine FIR pine pilo ma ba register longlo ma? Register abangke neli ta lapu-an ladak menmen masi situation abang lason nanglerok amatsi nelitum ahin pen thangta klem longlelang, pi longlelang. Puvoiphit sitame police atum abang ta initiative abangke nang-endun-o, labangke churu ning. Ekdom angton additional SP mata nangchedondun pakka, nep nangpo, nang laso oso aphan itum pakat longle. Additional SP. La areng hu keso, laso amonit abang amen pachini-ikji ma? Sukur Sing Enghi. Sukur Sing Enghi. Ahem ke? Dak Diphu Regional Committee along a-members, lapen ahem abangke neli ta chinine. Orang pangbong si do pu. Sitame ladak bojar along ta alang isi hini abeha bepar choklemdunbom, alangphan, alang abangke nelong ta vang, nelong pen ta kaita bidi sore ta nangcho-en aso abangke. Song along kaita klem abang pu kopi asong along? KSA, Inglongpho KSA along. Labangso KSA te kachepho, KSA civil lo. Labangso kachephodut pu alamthe asapso abang nangli chini ma? Chini. Kopisi kopi ajoine kecheng pen? Labangso alam abangke nelitum, neli dede kadokave ta kachini abangke komsom. Acha. Sitame neli jongjong ene kamatha dam abangke lalo. Hoitu laso amonit aphan aphrang pine kachelang sele dokok tahai mane. Lapen thu hala ok ador kachepet along alam dokok tahai mane. Oh. Lalo alam abangke sitame. Isi abangke ok chonam dam ahutsi nopak pen kethudun. Lagile ejai jai ni ardep tete non. Labang ne ke thang alam ve. Sita nopak pen ekdom achethok kethu amehang ekdom thuplim plim labang ke attempt to murder pen. Lasi laso apot abang helo ining keduk abangke. Belek ke thang alam ave nelitum. Amane ardep peter petar ingbai bephi de phat labang belek alam. Sita non target amatsi amonit aphan pat vanpedi po ja. Lasi lason amonit aphan abang ke nelitum mo non phi sitame dak bojar committee neli a president dotik ke bi thekthe.